Only the rest of the body should be keeping away from sin and evil. Tóile sair nombor mazé tuáñr jisimore endilla tamam golot ciz zedún guná ókkol asé, endilla de ki asé tuáñre musibot féle de, endilla ciz ókkol asé, iínottú tuñí de asé parhéz goró. Neither should be the hand touch it, nor the feet made to walk toward it. Especially care should be enter it. Tóile de ki asé hoóde, ki hoó, tuáñr de ki asé hoóde, jisimore, tuáñr de asé, mani gaáre, tamam musibot endilla de asé, guná hamottú tuñí de ki asé, hefazot rakó. Ar tuáñr hátore, óde ki asé, zedún bura ciz asé, híintu de asé hefazot rakó, híinore dóitto no diyó. Ar de ki asé, hás gorí, tóile de ki asé, tuáñr zedún de ki asé, endilla aza ókkol asé, théng asé, e añçor de théng asé, iínore hoóde de asé, entú ki goró? Tuñí de ki asé, hefazot goró. Zedún mana ciz asé, híinor mazé théng iínore, átore estemal no goijjó, en hoiyére buzái dil. Tóile de ki asé, iínore beca beci hoóde ki asé, especially at the time of iftar. Ar de ki asé, iftaror thaimor mazé de ki asé, tuáñrttú beca beci ruza kúli foijjonto iínottú de asé hoóde hefazot táa foribó. Ruzare beca beci hoóde ki asé, hefazot gora foribó. No much thing should enter it, about which there is any doubt as to its being haram or halal. Tóile hoóde ki asé, tuáñr iínore borbad goitté, bor beci ciz no laibo. Tóile de ki asé, háram ciz olfo de ki asé, kende, tuáñre de ki asé, halalottú, to háramor mazé foóñsai di félaibo. E hotálla buli de ki asé, hoóde tuáñrttú iínore beca beci parhéz gora foribó. When a person fast, when a person fast and at iftar time breakfast with the haram food, he become just like a sick person who take medicine to cure himself of the sickness, but also eat poison which destroy him. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kintu beci hótoranak de ki asé alfaz estemal óiye. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame de asé hadisottú ibá de ki asé tafsir goijjé de, mor muhtaram dustó. Zen niki one de ki asé háram ciz olfo onor bútore cámil ói giyói, tóile de ki asé iftarir thaimot udda no buzó, hoóde de ki asé tuáñr bútore de asé guñça ziín accíl bekkún sóiyi ódde borbad ói giyói. Kiyólla buli hoilé mesal endilla, hoóde de ki asé tuñí, hoóde de ki asé zibá niki iftar gorór, ibá de ki asé háram de asé iftari loiyóre iftar gorór fán ói zaibo. Kiyá? Olfo ciz tuáñr bútore félai de tolla. Mesal endilla zedde, zen niki biyarammiya maincólla dabai estemal gora fore. Biyarammiya maincé dabai há de kiyólla? Biyaram ekká cefa óibolla buliyóre en dabai há. Yá de ki asé hoóde tuáñr háram ciz yían tuáñr bútore cámil ónor duara tuñí de ki asé iftari goijjó de hían de ki asé zenne biyarammiya maincé dabai há fán óibo. Ar biyarammiya maincé dabai háile de olfo támaibo, lekin tuáñr ibá de ki asé tuñí ki hoó, zehér háiye fán, bic háiye fán, tuáñre de ki asé guñça beggúa dóngco goré. Poison which destroys him. Poison e zen maincóre de ki bice zen borbad gorí féle, tuáñre de ki asé hoóde héndilla gorí borbad gorí félaibo. E hotálla mor muhtaram dustó, añí yián rakító sair. Romzan mac lamba ói gile onottú muckil óibo, añáttu de ki asé kende tokoli. Aró formar, in the hadith, we are strongly warned against the backbiting and disgracing other. Tóile aró hádisor hawala der, hóde beci soktor sáñte de ki asé añára húciyari dir, uánttu basi táibolla buliyóre. Kende? Arek báiyor fice foriyóre añára zibá niki gibot gorír, ar de ki asé, ar zonor de ki asé, kende? Tuhumot gorír, tuhumot lagair, no de cizor uore itin no gore, añí de asé goijjé fán goríyore, Sani fán goríyore de ki asé, kende hín muntu anir, hín de asé tobat. Hínottú basibálla bóliyore beci de asé strong sáñt de ki asé, mane ki, warning der añáráre. I very much wanted to write down here a number of hadith on this subject, because all our gather and conversation are daily filled with them, backbiting and slander. Tóile hotálla aññí de ki asé hádis hínore, tóile de ki asé lekíyore, onorár de fúnair, onorár muntu de asé boyan gorá zar. Aksar añára endilla fasiki hotár mazé, inde ki asé añáráttu generally open honó aib sára hotá. Zen niki de ki asé kende, tale tubon loi maton, sañsi loi maton, endilla de ki asé kende, endilla de ki tale tubon folna de asé na, ei céiriya, ine añáráttu de asé pura honó aib sára. Endilla de ki asé, ar dusra, endilla ar zonor tuhumot lagon, endilla ricwot, endilla de ki asé kende, endilla de ki asé kende, ar hotár mazé, to koi no, ite Romzan mac. Gibot, ine añáráttu de asé, ekbare bainda hotte. However, I finally decide not to do so because the subject under the discussion here is something else, not actually backbiting. Tóile hotálla buli aññí de ki asé, subject híyan tu de asé direct de, añára zekkán discussing hotábattára hoi, héçe de ki asé, añára einor mazé mubtola no óibolla buli añáráttu kucíc gorá foribó. Ki de? Tuhumotor mazé, ar zonor gibotor mazé, ze honó ekkán discuss goilleyó, einor mazé ki asé, añáráttu mubtola no óibolla buliyore, mane einor no bazilla, tu basi táibolla buliyore, añáráre de ki asé, húciyari der. So having just noted down those few, e hotálla buli aññí de ki asé, olfo kessú yián tu de ki asé, icára gorir lamattú enkor. I once again make dua that Allah keep us safe from this evil. Tóile de ki asé, ibá nize dua gorer, "Ya Allah, Cekul Hadise, ya Allah, tui añáráre e ziín niki de asé, e boyan gorá giyé, e de asé, e háram ham, inottú tui de ki asé, añáráre e musibottú tui basai rakís." And I beg of my friend and brother to pray for me too. Ar de ki asé, hás gorí, ze bái inde fúinno, ze bái inde de ki asé, hádis inor hawala de asé fúinno, e bái intu, tóile de ki asé, Cekul Hadise dua sar, meherbani gorí onora añálla ekkán gorí gunagarolla beca beci dua goijjó. We are all full of inner fault. Tóile añára beggún de ki asé, ei inor mazé de asé mubtola, bilkul ekbar full mani kamel, inor bútore bainda héen hoór. Te hoóde añálla ekkán gorí hás gorí de asé, hoóde onora dua goijjó. E hotá hoór. Thirdly, tin nombor mazé, according to the Sufi, and should be avoided is that they are should be keeping away from listening to anything makruh. It is haram to say or listen to anything which should not be said. Rasul sallallahu alaihi wasallam said, that is backbiting, both backbiting and the listener are equal in sin. Te tin nombor mazé yián tu sufi ókkole de ki asé, mani cai gorer. Uottú zin buzá aiccé, inottú de asé beca beci basi ton, baade de ki asé, age zaiyóre, ar nizor de ki asé, ziyán niki de asé, hána asé, hánare héndilla makruh ciz, héndilla de asé, kende andai ciz asé, héndilla zorurot no de ciz asé, inottú de ki asé, hánare beca beci hefazot goron. Ar de ki asé, ze háram ciz ókkol asé, inottú de ki asé, hánore fúnattu kintu basai rakó. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, formadde, Sóiyi hádisor mofhúm, tóile iín ode ki asé kende, tuñí endilla hóraf ciz fúinno, iín ode ki asé kende, ode, tóile de ki asé, gibotor bútottu cúmar gora za. En hoi Rosul sallallahu alaihi wasallame ki goijjé? Murad óilde ki asé, endilla tuáñr báiyor fisóttu tákiyore. Rasul sallallahu alaihi wasallam replied, "To mention something about your brother behind his back, which he resent." Yián to uggwá sahabi Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu doriyafat gorer, mana to fusal no. Tóile eturma Rosul sallallahu alaihi wasallam de ki asé, duwa koborot mazé zaiyóre formar, e koborbasi dinor uore de asé, ehón hoó de ki asé kende, hoó de ki asé azab soler. E koborbasi dinor uore hoó de azab soler. Tóile uggwár uore soler de kiyá, híba hoó de ki asé, ar zonor gibot goittó, e hotálla buli de ki asé hoó de, híbar uore ehón azab soler. Ar uggwá hoboror hawala diye, hoó de híbar mazé, hobor mazé azab soler de moksod, híbaye fecáfore hoó de ki asé, fecáf goríyore ehtiyat no goittó. Fecáf gorí ehtiyat no goittó. E fecáfor mamela loi híbar uore koborot mazé hoó de azab soler. E duwa koborot de asé hawala diye. Ehtiyat mani híba cúndor gorí de asé faní hóssa no goittó, yá de ki asé dheila no loitó, endilla fecáfor honó de ki asé, mani ki fatta no táito, e hotálla buli de ki asé hoó de, ei de asé kobor híbar uore de ki asé, fecáfor mamela loi azab soler, en hoi Allar nobi de ki asé. Buzá giyé? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam also said, "There are more than 70 kinds of the evil in using interest." Ói, híinor sombonde de ki asé, hoó de ki asé kende? 70 kisimor de ki asé, golot ciz de ki asé, hoó de ki asé, musibot. Mani ki endilla, evil mani endilla haram ciz. 70 kisimor ciz de ki asé, hoó de join goijjé asé. They melt dust from of it, like having committed incest with your mother. Héçe bútore ek nombor mazé hoó de ki asé, ziba hoó de ricwot hoó. Ricwot zodi one loot dóile, hoó de bolke nizor maa loi hoó de tuñí zena goijjó fán. Nauzubillahi min zalik. Endilla nizor maa loi honókiya zena gore? Ricwotor dara hoó de nizor maa loi zena goijjó. Ercad. And take 1 dirham. Ek thiyar mazé 35 bar de ki asé, nizor maa loi tuñí de zena goijjó de borabor buli Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor pak zubanottú ercad gorer, mor muhtaram dustó. Uggwá thiañ ricwotor mukabelar mazé nizor maa loi 35 bar tuñí de ki asé zena goijjó de, héndilla borabor buli hoi Allar nobiye de asé ercad goijjé, mor muhtaram dustó. Tóile añára inottú así né hoçé? The worst and most evil form of taking interest of the humiliation of the Muslim. Tóile añára becá-becí musolman ókkol de ki asé, iínottú de asé añára basi no farir. Endilla nazaiz de ki asé kende, hotá ókkolor mazé, endilla ekzon loi ekzon hotá hoór mazé ki asé kende, iínor mazé añára mubtala, gibotor mazé, mor muhtaram.